Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sāsanassa pariyāpatti paṭivedha ဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီး၏၎င်း၊ lokassa လူများအပေါင်းဟု ဆိုအပ်သော လောကကြီး၏၎င်း၊ vuḍḍhī တနေ့တခြား တရေရာသို့ တိုးပွားခြင်းသည် hontu ဖြစ်ပါစေကုန်သတည်း။ Sāsanampi ca pariyāpatti paṭivedha ဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီးကို၎င်း၊ lokañca လူများအပေါင်း ဆိုအပ်သော လောကကြီးကို၎င်း၊ devā sammutinā upapattinā တည်းဟူသော နတ်များအပေါင်းတို့သည် sabbadā အခါခပ်သိမ်း rakkhantu စောင့်ရှောက် နိစ္စ မကြပါစေကုန်သတည်း။ မြန်မာပြည်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်တယ်။ မြတ်စွာဘုရား ပရိနိဗ္ဗာန်စံယူတော်မူပြီးသည့်နောက် သီဟိုခေတ်မှစ၍ သာသနာအစဉ်အဆက်ထွန်းကားလာသော တိုင်းပြည်နိုင်ငံများတွင် မြန်မာပြည်သည် အထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ် အထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်သောကြောင့် ပရိယတ္တိသာသနာသည် ခိုင်ခိုင်ခံ့ခံ့ ပြည့်ပြည့်စုံစုံ လုံးလုံးလောက်လောက် ယနေ့တိုင်အောင် တည်တံ့နေသောတိုင်းပြည်ကို ရှာကြသောအခါ မြန်မာပြည်သည် အထင်ရှားဆုံးသောတိုင်းပြည်ဖြစ်ခဲ့တယ်။ ထို့အတူ ပရိယတ္တိထွန်းကားသလို ပฏิပတ်တိသာသနာထွန်းကားသောနိုင်ငံလည်းဖြစ်တယ်။ ဒီနိုင်ငံတွေမှာ စောင့်ရှောက်လာခဲ့သော သာသနာတည်လို့ရှိရင် အရေးကြီးသောအပိုင်းတစ်ခုပါတာက ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ပရိတ်တရားဆိုသည်က အရံအတားကိုခေါ်သည်။ ပရိတ္တဟူသောပုဒ်သည် အရံအတား လယ်ယာ ဥယျာဉ်ခြံမြေတို့သည် နွားကျွဲစသော တိရစ္ဆာန်တို့ မဖျက်ဆီးနိုင်ခြင်းအကျိုးငှာ စည်းဆောင်ရန် ကာရံထားသကဲ့သို့ လူတို့အပေါ်၌ ဘေးရန်အန္တရာယ် မကျရောက်အောင် ကာကွယ်ထားသော တရားတော်အားဖြင့် သာသနာတော်ကို ကာကွယ်ထားသော လူတို့အတွက် ကျန်းမာရေး ချမ်းသာရေး ဘေးရန်အန္တရာယ် အရေးခပ်သိမ်းတို့ကို ကာကွယ်ပေးနိုင်သောအရာသည် ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ပရိတ်တရားတော်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံတို့၌ ပရိတ်တရားတော်သည် အမြဲတမ်းပါရတယ်။ ဒါမို့ အခု ပရိတ်ကြီး 11 သုတ်ကို ဟောမယ်။ အို လောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ်ပေါင်း မြို့စောင့်နတ် ရွာစောင့်နတ်ပေါင်း ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာဂတဆိုးနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ မြေစောင့်နတ် ရေစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ် ဝလာဟကနတ် ပစ္စုနတ် စတုလောကပါလနတ် သိကြားဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မန်း ရခိုင် အစရှိသော ဥပါဒကာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာရန် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာမှုကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumekkhāsamekkhā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbesaṃ anumoditvā dhammikā sāsane ratā appamādarahisā hontu, ārakkhantu visesato sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. saddhiṃ hontu sukhitā sabbe parivāre attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpi acchataracchasūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Yammaṅgalaṃ dvādasaṃ dasesu sadevakā sotthānaṃ nādhigacchanti, tattha maṅgalaṃ desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahittatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantaratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjabhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā ca sotthānaṃ devamaṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti dvattiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge lokattha-cariyaṃ ñātattha-cariyaṃ buddhattha-cariyanti tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññam idhamāhu. Samayena tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathīdakkhilo paṭhaviṃsito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanaṃ sampadaññāya, tayassutamā jitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi. Vicikicchitañca kiñca sīlabbataṃ vāpi, yadatthi kiñci catūhapāyehi ca, vippamutto cha cāpi tāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇu varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivaṃ appasanthito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ māyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya samametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ eyāpadehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako heṃsi, mā maṃ heṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado heṃsi, mā maṃ heṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇanābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ modayoniyaṃ, yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Cirasaṃvāyamantāpi neva sakkheṃsu gaṇhituṃ, yamamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejā guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbā tame te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Ye ca guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbā tame te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamākapphi. Moraparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissa soceyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ, āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tissabalamossāya tissakiriyamakāsahaṃ, santi pakkhā aparaṇā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Vattaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānussaraṇena bhiyantalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiṃ yaṃ viya sabbadā, sauppaddavajālamahārakkhasodhādisambhavā, gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho hoti. Atha kho bhikkhave dveko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Tasse mārissadevānaṃ saṅgāmagatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ yo dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihetthāpi no vihettha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ehañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ pacchati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. Taṃ kissa hetu? Tathāhito hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussareyyātha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokā yatthaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so na hessati. Dhajaggaparittāṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍiṃsarā kibbisakāribhi, parissannaṃ satasānaṃ ahiṃsāya sakuttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vipassissa pamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa na mātu, tañca phuttassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti, sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke, yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā, dhammantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ, yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ, mahantaṃ vītasāradā. Etesmiṃ ca sambuddhā, anekasattakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā, sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā, vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti, āsavaṃ ṭhānamuttamam. Sīhanādaṃ nadante, te parisāsu visāradā, dhammacakkaṃ pavattaṃti, loke appaṭivattiyaṃ. Upetaṃ buddhadhammehi, 18hi nāyakā, bāttiṃsalakkhaṇūpetā, sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā, sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno, ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā, mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā. Sabbesānaṃ sukhāvahaṃ, dīpā nāthā patiṭṭhā ca, tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Gatī bandhū mahassāsā, saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa, sabbe te parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde, vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva, vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne, gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu, buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo, mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena, khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā, vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soggo rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa, niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āraṇṇātiyā suttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ. Yampanāṇḍassa nisinā ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti, sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yaṃ ca jāreti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa, lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātheraṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu, sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsare saṃsarantānaṃ, sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bhujaṅge, mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattādibhavamuttakuttamajātimajarābyādhiṃ, amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ, anekaguṇasaṅgaṃ, osadhañca imamantaṃ, bhujaṅgañca bhaṇāma he. Bhujaṅgo satisaṅkhāto, dhammānaṃ vicayo tattha, viriyaṃ pīti passaddhi, bhujaṅgā ca tatthāpare, samādhupekkhābhujaṅgā, sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā, bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya, nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā tesa ābādhā tiṇṇannampi medhinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bhusaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā. Bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhāganasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ရှေးဦးစွာ သမ္မာဒေဝနတ်များပင့်၍ ထိုနတ်တို့၏ အစောင့်အရှောက်ကိုယူသော ဂါထာနှင့် တရားစာပိုဒ်များကို ရွတ်ဆိုပေးပါမယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, Santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-iccha-taricha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. ခပ်သိမ်းသော မင်္ဂလာကို ဖြစ်စေတတ်သော မင်္ဂလသုတ္တံ ပါဠိကို ရွတ်ဆိုပါမယ်။ Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāhi cintayetha sadevakā, suddhānaṃ nādhikaccanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā suddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu, maṅgalasuttaṃ. Antarāyāvisotanatthāya vo rakkhatu. ရောဂါဘေး၊ အမနုဿဘေး၊ ဒုဗ္ဘိက္ခဘေး ကင်းဝေးစေနိုင်သော ရတနာသုတ္တံကို နာယူမှတ်သားကြပါဦး။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samattiṃsa pāramiyo. Pañcamahāparicchāge lokaṭṭhacariyaṃ ñātaṭṭhacariyaṃ buddhaṭṭhacariyanti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātehi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabba kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā abhabba so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Ratanasuttaṃ. Nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattiṃ divamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ, tiṭṭhañcaraṃ nisinno va, sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ. Nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါအောင်စို့။ Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hiṃsi, mā vo hiṃsi dvipādako, mā vo catuppado hiṃsi, mā vo hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sarīsapāni, ahi vicchikā maṇisappadīpi, Kataṃ me rakkhaṃ kataṃ me parittaṃ, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Āroccattha yāvo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyattha yāvo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးရန်တို့ကို လုံခြုံစေတတ် ကာကွယ်ပေးတတ်သော မောဒပရိတ္တရားကို နာကြားကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ modayoniyaṃ. Yena saṃvihitaṃ rakkhaṃ mahāsattaṃvānesarā, sirasaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ. Brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Modaparittaṃ. Āroccattha yāvo rakkhatu. Modaparittaṃ. Nirantarāyattha yāvo rakkhatu. မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ္တံ ဝတ္တပရိတ္ နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vaṭṭajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi-mahāsattaṃ vivañjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sisse kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramīti. Vaṭṭaparittaṃ. Āroccattha yāvo rakkhatu. Vaṭṭaparittaṃ. Nirantarāyattha yāvo rakkhatu. ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကြောက်ခြင်း၊ ကိုယ်တုန်လှုပ်ခြင်း၊ မွေးညှင်းရွှင်ပြတ် ကြက်သီးထခြင်းတို့ကို ပယ်ဖျောက်ပေးနိုင်သော ဓဇဂသုတ် ပရိတ္တော် နာယူကြပါဦး။ Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbathā. Sabbupaddavajālaṃ māyakkhaccorādisambhavaṃ, gaṇanānasammuttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, Atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyethāpi nopi pahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce maṃ anuttareyyātha, atha dhammaṃ anuttareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. No ce dhammaṃ anuttareyyātha, atha saṅghaṃ anuttareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vuttavāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anuttarettha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggaparittāya āroccathāya vo rakkhatu. Dhajaggaparittāya nirantarāyathāya vo rakkhatu. စတုမဟာတဲ့ နတ်မင်းကြီးလေးပါးတို့၏ အစောင့် ပရိတ် မဏ္ဍပ်ဖြစ်သော အာဍာဏာတိယ သုတ္တံကို နာယူကြပါဦး။ ယင်း အာဍာဏာတိယသုတ္တံကို အာဍာဏာတိယသုတ္တံကြီးမှ လိုရင်းဖြစ်သော စတုမ္ရနတ်မင်းကြီးလေးဦးတို့၏ အစောင့်မဏ္ဍိုင်ကိုပါ ထိသွင်း၍ လက်ရှိ ပရစ်ကြီးပါဠိတော်၌ သင့်လျော်ရာနေရာမှာ လိုအပ်သလို ထိသွင်း၍ ရွတ်ဆိုပေးပါမည်။ နာယူကြပါကုန်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi jarākibbisakāribhi, parisānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Etesaññe sasambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattayanti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bāttiṃsalakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā, brahmapabbāyā suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahessāsā gatī bandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yato uggacchati suriyo ādiso maṇḍalīmahā, yassa suggachamānassa saṃvarīpi nirujjhati, yassa suggate suriye divaso dīpavussati, rakkhaṇopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā idhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāma so, ramati nissaggiyehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhenurakkhātu ārogyena sukhena ca. Ye nāpetā bhavussanti pisūna piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātino luddhā corā nighatikājanā. Ito sā dakkhiṇā disā itīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati virūḷho iti nāma so, ramati nissaggiyehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, Atiṭṭhata eko ca indanāmā mahabbalā, tesampī buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ, dūrato vaṇṇamantanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisottama, kusalena samijjhati amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāto, tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yattha sukessati suriyo ādiso maṇḍalimha, yattha sukessa manassa divasopi nirussati, yattha sukete suriye saṃvariti pavassati, rahattopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca pacchimā disā itīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāsi me sutaṃ. Atiṭṭhata eko ca indanāmā mahabbalā, tesampī buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ, dūrato vaṇṇamantanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisottama, kusalena samijjhati amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāto, tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yena uttarakuruhomā nirusudassano, manussā tattha jāyanti amamā aparighā. Na te visaṃ pavabbanti nāpi niyanti naṅgalaṃ, akatthapākimhaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akaṇaṃ aṭṭhusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ sandullabbalaṃ, suṇḍikīli pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gavaṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthiṃ vā vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisaṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāriṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāraṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Deyyaṇi abhiruhetvā sabbā disā anupariyayanti pasārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbāyānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā āhu antalikkhe sumāpitā, antalikkhe sumāpitā. Ātā nātā kusinātā parakusinātā nātā suriyā parakusitā nātā. Uttarena kasivanto ca nokamapparena ca, navanavuttiyā ampara amparavatiyo. Āḷakamantā nāma rājadhānī kuverassa gopaṇḍa mālissa mahārājassa. Visāṇā nāma rājadhānī tasmā kuvero mahārājā vasavaṇṇo tipavussati. Pasessanto pakāsenti tato lā tassa lā tato ca lā ojasi tejasi tato cāsi sūro rājā ariṭṭho nemi. Rahattopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassā yato paṭṭhāyanti sabbāpi tattha sāravatī nāma yattha yakkhā virūpaā santi tattha nissamphalā rukkhā nānādijagaṇayuttā mayūrakuñjābhirūḷhā kokilādeva kuhī jīva jīvakā saṭṭhete aṭṭho uddhavā cittaka kukkuṭakā kulerakā vane puggalāsālikā sukkasālikā saṭṭhete dandamānavakā nisa sopatī sabbakālañca kuverā naḷinī sadā. Ito ca uttarā disā itīnaṃ ācikkhati jano yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāmato ramati nissaggitehi yakkheheva puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītyāsā eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampī buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicca bandhūnaṃ dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisottama, kusalena samijjhati amanussāpi taṃ vandanti. Suttaṃ nītaṃ abhiṇhado, tasmā evaṃ vademase. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā vo bhavantutarāyā, sukhī dīghāyukā bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balanti. Āṭānāṭiyasuttaṃ āroccaṭṭhāya vo rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာန်း၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Suchinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti saṅkhane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetha, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဘုဇင်္ဂပရိတ် နာကြားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavamuttāṃ agotamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ āroccaṭṭhāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ sukhaṭṭhāya vo rakkhatu. သုတ်ပုပ္ပန္နသုတ် ခေါ်သော ကောင်းသောနံနက်ခင်း၊ ကောင်းသောနေ့ခင်း၊ ကောင်းသောညခင်း ဖြစ်စေနိုင်သော သုတ္တံ ပရိတ်တရားတော်။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ saddimittaṃ sabbamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, suppaggaho taṃsupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vippakkamentu. Yaṃ saddimittaṃ sabbamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, suppaggaho taṃsupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vippakkamentu. Yaṃ saddimittaṃ sabbamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, suppaggaho taṃsupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vippakkamentu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Dukkhappattā ca niddukkhā hontu sabbepi pāṇino. Bhayappattā ca nibbhayā hontu sabbepi pāṇino. Sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. ဤတွင် အန္တရာယ် ဘေးဒဏ် ရန်မံခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းစေတတ်သော ပရိတ်ကြီး 11 သုတ် ရွတ်ဆို၍ ပြီးပါပြီ။ အမျှဝေ ဆုတောင်း ဂါထာရွတ်၍ အန္တရာယ်ကင်း ပရိတ်ရွတ်ကိစ္စကို ပြီးစေရအောင်။ ဤဆုတောင်းဂါထာများရဲ့ အနက်အဓိပ္ပာယ် နိဿယကို မဟာဗုဒ္ဓဝင် ကျမ်းပြီး နိဂုံး၌ ကြည့်ရှုနိုင်ပါသည်။ Yambaddaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino, sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ, pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā, asokamanupāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo, dhamme hotu sagāravā. Sabbepi sattā kālena sammādevo pavassatu. Yathā rakkhantu purāṇā sūrā jāno tathevamaṃ. Rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ.